بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хир волчу Дела шен дуьхьа. Дела езарца вай дина хила доцу къа хир болуш болу мел ладогӀачун ладогӀар дикин ойлан хир болуш болу. Веза хир волчу Дала шен къинхетамца войла вай. Дала вайна бадаре тера дуьнен бакъонца дина кхайкхо вай дина хир болуш. Сий долчу Дела элчан Мухьаммад пайхамар белла. Дела элчан доьзалш асхьабаш белла вай. Дела элчан хиддар баьхкина хир болчу вешан устазаш. ГӀовсочу Ӏовдийна белла вай, гӀовсочу велийна белла вай. Ӏовдий доьзал цӀийна охьа белла вай. Дела элчан тӀера охьавогӀуш хир болчу меттигаш, шайхаш, эвлаяаш, тӀерикъат деш устазаш. Дела элчан устаз Ӏовдий карахула, кху дуьнен чу Дела эхарт вирзина хир волчу вешан бусалба дашера висийтина сирсовхин. Шамсдин белла вай. Каптина белла вай. Веза хир волчу Дела шен дуьхьа Эдалхина белла вай. Акхер дуьнен чуьра Дела эхарт вирзина хир волчу, акхарна бала кхача хила луучу бетте баккхийкиге эхарт синош белла вай. Дела дуьхьа кхана тӀера сагӀа дина вайша массерий дайша-нанош, вежарий, йижарий, доьзалш белла вай. ХӀун махка лоьжу дӀа махка дитиш бусалба нехан кешнийн охьур белла вай. ДоӀанчу байчу нахана белла вай, мел бан тӀаьхьенашка синошна белла вай. Вай санна Делан пайхамар хьехош, Далла дуьхьал бахана болчу вешан бусалба вежарий, бусалба йижарий белла вай. Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъ веш, устазаш, эвлаяаш къобал беш, бусалба дин цӀена карош, дуьнен чуьра эхарт вирзина хир болчу элчан умматах болчу бусалба нахана Дела хьасана белла вай. Везан Дела, тхан эшшара меттахӀотто, меттахӀоттар къобал бан, и мер дӀакхачабе. Балехь верг балех хьалхавитта, даржехь мулкех сагӀа ваккха. Везан Дела, воккхун Дела, хьайна дуьхьал баьхкинчарна къинхетам бехьа, хьокхунна бакъдолуш тхуна дуьхьал дахка эшаш долуш тхуна гечдехьа, хьайн элчан умматах тӀе, везан Дела, тхо декъал дехьа. Вахьидал шериф волчу. Айюб доӀа де. Юсуп, амин. Юсуп, амин. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. منصور.